Ntxhais los xuab txiv los liam yeej saib tsis taus yus tus ua niam. Nyob zoo ib tsoom niam txiv phooj ywg txhua txhua leej txhua tus. Nyob li zaj ntawm no kuj tau sau tuaj ntawm ib tug niam tais, nws lub neej kuj yog ib lub neej uas khib khib siab thiab mob mob siab kawg nkaus li nawb. Es thov coj caw txhua tus los koom kuv thaum pib kom txog thaum xaus no seb kuv ho yuav muab tus niam tais no lub neej piav mus zoo li cas nawb. Tus niam tais no nws kuj tau sau tuaj hais tias, kuv yog ib niag neeg uas hmoov phem phem, tshwj xeeb tshaj ntshe tej zaum kuv yeej nqa daim niag ntawv los ua neej tsis zoo, ntshe kuv yeej sawm los txeeb luag tug xwb. Xws li thaum ntawd kuv tseem ua hluas nkauj nyob, kuj muaj ib niag Hmoob uas nws kuj tuaj tham tham kuv thiab. Kuv kuj xav hais tias tej zaum nws kuj tsis yog Hmoob tej txiv, vim hais tias nws hnub nyoog los tseem me me kawg nkaus li. Ces wb txawm sib tham sib tham ua ntu zus li ntawd los rau tom qab no ces kuv txawm li muab kuv lub cev swb rau nws no na. Thaum kuv swb kuv lub cev rau nws lawm ces nws cia li tuag ntsiag txiaj. Thaum no yus yeej ntshai thiab tuav plig rawv hais tias, yog hais tias yus tseem muaj ib plab me nyuam thiab ces yuav muaj leej twg los lees. Ntshai ntshai los tseem ntshai tau tiag, ua cas kuv hnov tau tias kuv lub cev cia li txawv txawv lawm. Ces kuv twb tsis yaug cev los li ntawm ob lub hlis tej ntawd lawm na. Thaum no kuv niam los kuj los yuav txiv tshiab xwb thiab. Txiv tshiab ces kuj xws li hais tias tsis hlub yus thiab no los mas. Kuv mas yeej ntshai qhia kuv niam thiab kuv txiv nkawd tas zog. Ces kuv txawm qhia rau kuv niam no ib tug phauj, nws thiaj li nug noog mus rau kuv tus hluas nraug ntawd. Kuv tus hluas nraug ntawd los kuj tsis yog ib tug hluas nraug lawm thiab, kuj yog lawv ib tug txiv lawm xwb. Lawv txawm sau ntawv tuaj mus rau nws, nws thiaj li sau ib daim teb tuaj tias, no nws tsuas nrog kuv pw ib zaug xwb, tsa tes rau lub ntuj daim av los yeej tau tib si. Yeej tsis paub hais tias tus me nyuam no yog leej twg tus, xyov yog lwm tus tom tej tus los yeej tsis paub thiab, vim tias nws tsuas nrog kuv pw ib zaug ntawd xwb. Nws tsis kam tuaj tham ces nws txawm sau tau ib daim ntawv tuaj rau cov niag kwv tij uas sau rau nws ntawd xwb. Lawv tsis txaus siab ces lawv thiaj li mam ua lub hnyav mus na. Lawv tias yog ua cas xav tham ho tsis nkag khawv khuav tuaj, es yog txawm sib sau ntaub sau ntawv sib cev li no xwb ces yog nyias qhov nyuaj no tej zaum lawv yuav coj kuv mus kuaj, es coj kuv thiab kuv tus txiv lossis tus hluas nraug no coj mus kuaj, thiab seb kuv tus me nyuam thiab kuv tus txiv nkawd cov roj ntsha puas sib thwj. Yog sib thwj ces lawv ho yuav nplua nws thiab. Thaum no lawv los kuj ntshai thiab. Qhov ob tuaj los kuv yeej tsis tau muaj ib tug hluas nraug dua li thiab, tsuas muaj nws tib leeg xwb. Tej zaum kuv tus txiv no yeej paub hais tias yog nws tug lawm ntag. Ces thib no kuv tus niag txiv thiab lawv cov kwv tij thiaj li tuaj. Tsis yog hais tias tuaj tham es yuav yuav hos, nws tus niam loj txawm muab tau 3 lab nyiaj rau nws es kom tuaj kho rau kuv xwb. Txawm chim kuv tas zog, kuv xav tias sim neej no kuv tsis xum yuav lub npe muaj me nyuam tsaub es kuv xum yuav lub npe poj nrauj xwb. Ntshe lub koob muaj me nyuam tsaub yuav txaj muag tshaj lub koob uas poj nrauj ces txiav txim siab hnia siab qhi mus yuav nws xwb ntag. Txawm tias nyob txog peb hnub xwb los kuv yeej txaus siab. Lawv tuaj tham nws txawm tias kho xwb ntag tsis yuav li ntag. Kuv thiaj tias yog hais tias nws tsis yuav ces kuv yuav tuag rau nws pam xwb xwb. Peb nyuag lab ntawd xwb yeej kho tsis tau kuv lub koob lub npe thiab yeej kho tsis tau kuv lub siab lub ntsws, thiab yeej yug tsis tau kuv tus me nyuam no loj li. Ces kuv yuav nws xwb xwb, yog nws tsis kam ces kuv kawg tuag xwb ntag. Sib hais sib hais txog thaum kawg kiag lawv cov kwv tij uas nrog nws tuaj thiaj li txiav txim siab hais tias, o, yog nyuaj npaum li no kuv tuag kiag ces yuav yog ib lub txim nyuaj thiab. Zoo tsis zoo ib tsam kuv cov neej tsa lawv ho foob tuaj, thaum ntawd kuv tus txiv yuav raug txim los yeej tsis paub thiab. Ces txiav txim siab yuav los. Thaum no peb thiaj li los txog ntawm lawv lub tsev, pom niam loj nyob ntawm tsev npaj qws tos ces kuv tus txiv yog tus ua ntej os. Tshwm plaws rho ob qws rau kuv tus txiv ces txawm tias yuav los muab kuv ntaus kom kuv tuag thiab. Cov kwv tij lawv txawm vij vog mus thaiv ces lawv txawm hais tias kom txhob ntaus, lawv twb mus lav toj kuv cov neej cov tsav los lawm, es kom tsis txhob ntaus. Ua zoo sij hais yeej muaj chaw txawb chaw rau xwb. Lawv cem cem thiab ces nws txawm cia li tsis ntaus kuv. Los zaum sib tham nws thiaj li tias twb puam xeem muaj nyiaj coj mus xa xwb, es ho txooj kum ntshaw kuv npaum no thiab ces kom wb tawm es cia nws tus niam loj nyob hauv lub tsev hauv xwb. Ib yam dab tsi tsis pub nqa, ib ce khaub ncaws los tsis pub nqa li thiab ntag, kom cia li hnav lub xas lis ces cia li tawm xwb. Ces niam loj ua heev, sib hais sib hais txog thaum kawg niam loj hais tias niam loj tsis yuav yuav lawm xwb ntag, kom kuv niag yawg thaub no kav tsij hnav ib lub xas lis tawm xwb ntag, es wb ho yuav mus ua lub neej rau qab zeb los yus kav tsij mus, mus ua lub neej rau qab cas los kav tsij mus. Hais hais li no, kwv tij lawv thiaj li sib hais sib hais txog ib tag hmo ces nws thiaj li tau mus lav toj rau cov kwv cov tij thiab nws tus poj niam ntawd hais tias cov neej tsa muab ua nyuab dhau lawm, coj tsis coj twb coj los lawm ces qhov nyuab tsuas yog muaj ib plab me nyuam ntawm no xwb. Cia yug tus me nyuam ntawd hnub twg ces nrauj hnub ntawd tawm, yug tag hnub twg ces ncaws hnub ntawd tawm yeej tsis yuav li lawm ntag. Tus niam txawm ua heev li ntawd tias seb lwm hnub ua puas tau li ntawd. Yog nws txawm ua tsis tau thiab ces thov kom xob muab nws tua kiag xwb ntag. Yog hais tias xob tseem tsis muab nws tua thiab ces tus niam loj ntawd yuav muab nws tua kom tuag ua ib pawg av kiag xwb ntag. Ces lawv txawm tau los sib lav lus ruaj khov li no na. Lub sij hawm ntawd yus los yeej chim chim rau yus tus kheej kawg nkaus uas yog tus loj tshaj, thiab ho chim rau niag txiv neej uas nws twb muaj poj niam lawm nws tseem los saib tsis taus ua li ntawd rau yus thiab. Yus los yeej chim li chim xwb, vim tias muaj nws ib plab me nyuam zoo li ntawd ces rov qab los los yus los yeej txaj txaj muag, es kav liam lam los nrog nws nyob kav tsawg hnub los yuav li ntawd xwb. Kuv thiaj li txiav txim siab los nyob ces nws thiab nws tus niam loj ntawd mas ntxub kuv tas zog. Kawg tias nkawd ces yeej ua ib nqag ib nqag rau kuv hos, noj los yeej noj cais ntshis, pw los yeej pw cais ntshis xwb ntag lauj. Kuv lam ua tiag lam ua tiag nyob yug tau kuv tus me nyuam no los yog ib tug me nyuam ntxhais xwb thiab. Kuv tus txiv ntawm no nws thiaj li hais tias nws tsuas qiv lub chaw thiab lub tsev rau kuv tau yug tus me nyuam ntawm no xwb. Yog hnub no kuv twb los yug tau kuv tus me nyuam no lawm ces kom tawm. Yog kuv tsis tawm ces nws cab kuv tes pov tseg nraum zoov xwb ntag. Nws tsuas yuav kuv los txog txij no xwb, hmoov los yeej zoo kawg nkaus li lawm. Nyob li ntawm kuv los yuav nws tau npaum li no lub hlis, los nyob nrog nws yug tus me nyuam no tag, kuv txoj kev mob siab txoj kev tu siab yeej puv npo xwb, los tsis pom qab yuav nyob mus txuas ntxiv li cas lawm thiab. Txawm hais tias nws yuav muab nyiaj pua kuv ko taw ti nkaus taub hau los kuv yeej tsis yuav nws kiag li lawm thiab ntag. Vim tias hnub no twb daws cev tag lawm, nws los yeej ua phem rau kuv kawg nkaus kawg siab kawg ntsws li thiab. Kuv thiaj li ua ib siab khiav rau kwv tij, thiaj muab los sib tham thiaj li tau sib nrauj tag. Tus me nyuam no yog ib tug ntxhais, nws txawm tsis kam yuav na. Nws tsis kam yuav, kuv thiaj li txiav txim siab coj kuv tus me nyuam nrog kuv los. Lawv txoj me kev uas yus mus nrog yus niam ua lub neej tom ntej, es yus txiv tsis yog tus yug yus, mas thiaj li txawj tu siab tiag tiag. Yus mus ua ib neej ib tom los coj tau yus tus me ntxhais los thiab mas luag txawm ntxub ntxub yus tas zog, cem tej me qaib, cem tej me os, cem tej me yau xwb los nim cem ntsw ntsw yus tas zog, mas thiaj li txawj tu siab os lawm. Tab sis mas hnub no yus kawg kev lawm, tsis muaj kev mus lawm ces lam ua ib siab ua dev leg nrog kuv niam thiab txiv tshiab nkawd nyob los tau ib xyoos ntau. Thaum no kuv niag txiv nim no los kuj laus lawm thiab, ces nws txawm coj kwv coj tij tuaj nqis tsev hais kuv na. Yus mas yeej tu tu siab hais tias mus yuav tau Hmoob tej niag txiv siab lim lim hiam phem phem, tsis hlub yus rov qab los nrog yus niam yus txiv nyob, los txiv tshiab lawv yeej yeej cem ntxub ntxub yeej tsis hlub yus li thiab. Kuv tus txiv no txawm tuaj ua ib pluag rau kuv niam thiab kuv txiv lawv noj tag, kuv thiaj li txiav txim siab hais tias kuv yuav mus yuav nws. Wb los sib sau tau yeej yog hais tias kuv tus txiv no yeej muaj tsis tau me nyuam, es yuav pes tsawg tus poj niam los thiaj nrauj nws thiaj nrog tsis tau nws nyob na. Wb los mus sib yuav li ntawd ces wb yeej rau rau siab los ua wb lub neej. Ib sim neej kuv yeej mus ua neej tu siab hlo. Txawm hais tias kuv niam lawv yuav muaj hlob muaj yau tua ib tug nyuj nphoo tsev noj los yeej tsis hu yus txog li. Yus haj yam tu siab ces yus txawm los ua neej tu siab nrho, es los ua neej kaw qhov rooj nti ib yam luag tej laus hais tiag tiag. Ua siab muab kuv lub neej no coj los cog rau kuv tus txiv, muab kuv txoj sia no coj los khi rau kuv tus txiv. Nws los kuj txom txom nyem txaus lawm thiab yus los kuj tu tu siab txaus nkaus. Es xav hais tias los sib sau ua ib lub neej es yuav sib sib hlub kom tsim nyog. Wb yeej sib sib hlub na, ces khwv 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 wb lub neej los rau tom qab no. Qaib npua los yus yeej muaj, nyuj twm los yus yeej muaj. Txoj kev muaj no tsis yog hais tias nyob nyob es cia li muaj ib pob cia li poob nrov poog los rau yus siv. Ua ntej yuav muaj mas yeej tau khwv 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 sab li sab xwb mam li muaj li niaj hnub nim no. Kuv tus txiv wb txoj kev uas wb los muaj nyiaj li tam sim no ces nws yog hais tias thaum xub wb mus khaws hlau, wb mus khaws yas tom tej taug kev los tom qhov khib nyiab coj los muag. Tom qab no wb muaj ib pob lawm wb thiaj li muab mus yuav qaib coj los muag, lossis tej niag npua ntawd coj los muag. Muag qaib muag npua tej no los yeej tau tau nyiaj thiab na, tab sis mas tsuas yog hais tias muaj ntsis tsw phem xwb. Tom qab wb mus muag qaib muag npua kuj tau ib pob loj lawm thiab, ntshaw ntshaw tsiaj ntshaw txhuv tiag, thiaj li muab pob nyiaj no coj mus yuav tej niag me niam tsiaj niam txhuv coj los tu ua noob. Thaum muaj nyuj muaj twm li no lawm ces nyuj twm los coob li coob xwb, koj yuav mus ua lag ua luam los yeej tsis tau tes li. Es tsis zoo ib yam li thaum koj uas tsis tau muaj tej tsiaj txhu no, thiaj li tau txiav txim siab hais tias kav liam, cia ib tug mus yug nyuj yug txhuv es cia ib tug mus ua liaj ua teb xwb. Wb lub neej thaum xub mas pib li no tuaj tsis yog pib yooj yim kiag. Nej mloog kuv tham mas zoo li yooj yooj yim kawg nkaus tab sis mas tsis yooj yim kiag lawm. Txoj niag kev mus khaws khib nyiab mus lij luag tej tej hnab khib nyiab rau tom tej kev rau ub rau no. Luag tej txawm pom khib nyiab rau qhov twg los yus mus hlib yus mus khaws. Es yog ib txoj kev txaj muag tshaj plaws nyob rau hauv ntiaj teb no lawm. Tab sis thaum ntawd yus txom nyem dhau heev lawm, thiab yus ua neeg nyob los yeej tsis muaj ib tug neeg twg yuav saib yus kom qhuab qhov muag thiab. Koj yuav mus ua ib tug neeg liam los ntshai tsam yuav pauv koob pauv npe rau lawv. Es nws tu siab nrho xav hais tias hauv lub ntiaj teb no ces tsuas muaj yus ib leeg lawm xwb es no xij peem, txawm liam los yog yus ib leeg liam, yuav txaj muag los yog yus ib leeg txaj muag xwb. Es tso plhuav yus lub hwj chim no rau hauv qab xib taws, tso plhuav yus ib ce los yog yus tus kheej rau neeg ntiaj teb paub hais tias yus ho yog neeg zoo li cas, es yus thiaj li tsis txaj muag nawb. Thaum koj yuav ua tau tej hauj lwm no mas koj yuav tsum tau muab koj tus kheej saib qib es yus thiaj li ua tau xwb. Tom qab uas wb lub neej twb khwv muaj txhij txhua li no lawm, cov neeg zej zog mam li tig hlo los saib kuv tus txiv wb muaj nqis. Luag muaj noj muaj haus luag mam li hu yus, muaj dab tsi los luag mam li nrog yus tham. Es wb lub me neej thiaj li tsheej ib tug neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no lawm li thiab. Ces nyob nyob twb sib ib sib dai ntawd los rau tom qab no, kuv tus ntxhais ntawd txawm li loj kiag. Kuv tus ntxhais no los muab hais kiag mas yeej tsis zoo nkauj kiag li thiab na, yeej phem phem nkauj zoo yam li kuv. Nyob li ntawm kuv tus kheej nej xav hais tias ntshe kuv dag xwb, phem npaum li cas los yeej muaj zoo yam luag tej laus hais os. Ib tug hluas nkauj yeej muaj peb tug hluas nraug, ib re nplej yeej muaj peb lub pluag, tab sis mas lawv Xyov cas zoo nkaus tsis tau pom yus txiv os, tab sis mas yus niam los yeej zoo nkauj kawg thiab, tab sis mas ntshe tej zaum yus yeej yoog yus txiv lawm thiab los cas. Yus ces yeej phem phem nkauj tas zog, tsis tas yuav muab dab tsi kaus dib li los mas, muab yus cov kom hniav kaus xwb ces cov hlwb mas yeej tau tag nrho du lug lawm los. Ces kuv tus ntxhais no ces txawm yoog nkaus kuv na, tsuas yog hais tias ib nyuag zoo nkauj zog kuv xwb, cov kaus hniav los kuj chom chom thiab os. Twb tsis nim muaj hluas nraug thiab los luag tej tuaj tham los lawv tsuas tham dag tham ntxias zoo yam thaum ub yus thiab. Yeej tsis muaj ib tug hais tias yuav muaj luaj siab dawb paug es tuaj tham yuav yuav. Tsuas muaj ib co niag ua dog ua dig tuaj tham ua si xwb mas. Nws mas yeej muaj hluas nraug coob coob kawg nkaus li thaum nws nyuam qhuav tiav me nyuam hluas nkauj ntawd. Tsuas yog hais tias lawv tuaj tham xwb tsis muaj ib tug yuav li. Nyob nyob lawv txawm hais thiaj li tau ntes txiv rau nws. Ntes tus txiv ntawd rau nws los yeej mus ua neej tsis kawg thiab. Mus yuav tau plaub lub hlis xwb ces nws tus txiv ntawd txawm muab nws ntaus ntaus. Muab nws ntaus ntaus ces nws txawm tsis yuav, nws txawm ua siab nrauj los. Thaum los nrog wb ua niam ua txiv nyob nws txawm li cia li ntshai txiv neej lawm thiab ntag lauj. Nws tias txiv neej Hmoob mas siab phem lim hiam dhau li lawm, nws mas yeej tsis tham li lawm. Txawm tias tham los yeej tsis yuav li lawm thiab ntag. Los mus tham luag tej tej txiv kom txaus lawm xwb. Ntshaw me nyuam ces tsis yuav txiv li lawm mam li los ua me nyuam lawm xwb. Nws txawm los hais li no rau kuv thiab. Es sim neej no lawm nej puas xav hais tias ntshe kuv tus me nyuam no nws yuav yoog kuv? Es yus liam ua ntej me nyuam thiaj li liam lawv qab os. Cas sim neej no yuav tu siab rau yus txoj hmoo tag tag nrho. Koj ces hais tsis tau nws ib los li. Twb pom nws nrog hluas nraug pw kiag ntawd los yus hais nws ces nws yeej ua heev heev tias, thaum ub koj los twb txawj txawj ua thiab ne. Kuv no tsuas yog ib tug niag nyuam tsaub xwb los sav. Thaum ub koj twb mus txhom kuv txiv yuav xwb na. Es tam sim no koj pheej los hais kuv dab tsi ua luaj, koj nim txim txim txiaj cas na niam. Nws ces txawm hais li no rau yus xwb, yus ces txawm tag lus tsis paub hais li cas rau nws ntxiv li lawm. Es nws chim chim yus lub kua muag mas niam poob twj ywm, ua cas xaiv tsis tau es kuv ho yug tau ib tug tub. Txawm hais tias yuav tsis mus ua neej tom ntej los ho lam nyob ntsaum nws no hos. Es nim twb tu yus siab tsis txawj tag. Thaum uas kuv tus ntxhais mus nrauj txiv tag li no ces nws txawm ua laib tas zog. Kuv tus txiv wb ces yeej hais tsis tau nws li. Nws xav mus dab tsi los tom nco xwb nws cia li mus lawm. Thaum nws xav los tsev los nws kuj xav los thiab. Tab li ib ob hnub tej ntawd nws mam li los tsev xwb na. Nws ces txawm pheej ua li no ntu zus ntu zus mus xwb. Kuv los kuj muaj kev nyuaj siab no ntau yam thiab. Ntu ntawd ntuj teb tag hmo los yus yeej tsis tsaug zog li lawm thiab. Kuv tus txiv no ces thaum twg tuaj ces yeej cem tias yog kuv ua niam es tsis qhuab tsis qhia me nyuam es me nyuam thiaj li liam zoo li no ntag. Es ua cas cov niag me nyuam no yuav yoog noob ua luaj. Nws mas pheej cem li no rau yus tas li tas li xwb lauj. Ces mob mob yus siab thiab khib khib yus siab thiab. Yus tus me nyuam ntawd los yus hais thaum twg yeej sib ceg nrog yus tas li xwb, yeej muaj kev nyuaj siab ntau ntau tsav ntau yam thiab. Txawm ua rau kuv tus kheej no yuav yoo dab ntub ces, yog hais tias koj tsis pw txog plaub tsib hmo tej ntawd ces nws yuav ua rau koj cia li tsis tsaug zog, cia li pw, cia li nyob kam zoo li ntawd lawm thiab. Ho qaib ib nyuag phom los koj hnov, aub ib nyuag qw los koj hnov, tsim dheev los ntuj teb tag hmo los cia li ua rau yus tsis tsaug zog tsis pw li lawm thiab ntag. Qi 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 muag qhov muag mob tag los yeej tsis tsaug zog li lawm. Rau kuv lub paj hlwb mas xav nyuaj siab ntau tsav ntau yam dhau lawm li lauj. Txawm ua rau kuv yoo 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 dab ntub yuag tag li ib ntus ntawd na. Noj los noj yeej tsis tau mov li, tom qab no kuv khwv khwv thiab ces ho mob mob ncauj plab thiab los thiaj coj kuv no coj mus kuaj los txawm hais tias kom kav tsij noj tej niag zaub mov zoo xwb, tsis txhob noj tej niag zaub mov phem phem tej ntawd, es thiaj li tsis mob mob ncauj plab zoo li ntawd lawm. Tab sis yus lub neej muaj muaj liaj muaj teb, ib tug mus zov nyuj zov twm lawm ces tsis muaj tus mus ua liaj ua teb los. Kuv tus txiv los muab hais kiag los nws yeej tsis hlub kuv thiab. Txawm tias nws tsis cem los nws yeej tsis hlub kuv li thiab na. Yus yeej los khwv tej liaj tej teb ntawd thaum uas yus tsis tau mob ncauj plab zoo li ntawd. Ho los noj mov los yeej tsis raws sij hawm, thiab thaum koj ua teb twb tav caij li ob peb moos ntawd los koj mam li los noj mov. Tsuas yog muab pluas su coj mus ua pluas hmo nkaus nkaus xwb. Txawm yuav yoo li ntawd tau ib ntus tom qab thiaj li rov qab mob kuv lub ncauj plab ntawd dua. Lawv txawm hais tias kuv lub ncauj plab ntawd to lawm es kom rov qab muab phais dua. Lawv thiaj li muab kuv lub plab phais ces los nyob zaum no ces kuv cia li nyob li nyob pw li pw lawm xwb lauj. Kuv hais rau kuv tus txiv tias es cia nws kav tsij khwv nws, kuv los mob mob ncauj plab li no thiab tsis muaj zog mus nrog nws khwv thiab. Es txawm xyoo no wb tau noj mov me me xwb los khwv tau li cas los lam noj li ntawd xwb ntag. Es cia kuv nyob li ib lub me xyoo tej ntawd kom kuv lub ncauj plab no nws ho zoo es kuv mam li los ua dua. Kuv tsis kam khwv li ces kuv txawm los nyob nyob pw pw zaum zaum zoo li no los tau ib ntus tom qab kuv txawm cia li hnov hais tias ua cas kuv los noj mov ho tsis raws sij hawm thiab, ho qhov tshwj xeeb tshaj ces yog thaum hmo ntuj. Kuv mloog ua cas kuv tej tes tej taw no cia li tsaug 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 caw yaum ntxiag zoo li no na. Kuv txawm xav hais tias ab es yog ua cas, kuv thiaj li mus nrhiav tshuaj Hmoob coj los ntxuav ntxuav ua cas ho tsis zoo li. Kuv rov qab mus kuaj nram nais mom, nais mom thiaj li hais tias kuv qhaj thaj npam nploos lawm es kom nais mom rov qab muab tshuaj rau kuv noj. Kuv thiaj txawm noj nais mom cov tshuaj nais mom muab rau kuv ntawd poob hauv kuv ncauj plab ces txawm mob tiag tiag li. Npaum nkaus li kuv txoj sia txawm yuav rho tam sim ces tam sim xwb ntag. Kuv ces nti ua los ua li cuag li tus cua nab lawm xwb. Kuv txawm nyoo kiag kuv thiaj li tsis noj cov tshuaj ntawd lawm. Kuv mus txog ntawm hoo mom kuv thiaj li hais rau nais mom hais tias ua cas kuv noj cov tshuaj ntawd kuv cia li zoo li ntawd tag lawm. Nais mom txawm hais tias o, ntshe tej zaum kuv mob kab phob. Yog hais tias kuv zoo li ntawd lawm ces seb lawv muaj ib co tshuaj xav es dab tsi kom tsis txhob mob kab phob, seb kuv puas xav no. Kuv txawm hais tias xav los xav, kuv noj tsis tau lawm ces kom lawv cia li xav xwb. Lawv txawm xav xav ces zoo li cia li zoo ntawd xwb. Yog koj mus tim hoo mom yuav xav ntau koob lawm lawv kuj tsis kam na. Kuv tus kheej txawm mloog mloog ua cas tsis zoo li. Kuv thiaj li xav tias ab cov niag tshuaj no ces nkim nyiaj xwb. Chim chim yus thiaj los ib qho ob qho los tsuas yog hais tias rho nyiaj tas tas li xwb ces txawm tias kav liam, tsis mus kho los kav liam li thiab. Yus los twb muaj mob li ntawd thiab mus khwv tsis tau nyiaj thiab, ces ua ib siab los tsis txhob mus yuav yuav cov niag tshuaj ntawd coj los noj lawm. Ces txawm cia li los ntoog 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 li ntawd tau ib ntus tom qab, kuv pw ib tag hmo, kuv txawm cia li hnov kuv tej tes tej taw zoo li tsaug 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 leeg tsis zoo li lwm tej nqaij lawm ntag. Yus muab yus sab tes tsa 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 nyom mus nyom los los zoo li tej niag no ces yeej tsis yog yus tej nqaij, yeej tsis yog yus tej tes tej taw li lawm thiab los. Kuv txawm ntshai tas zog kuv thiaj li tsa kuv tus txiv hais tias, no kom sawv es pab los zuaj kuv tej tes tej taw zoo li kuv tej tes tej taw es thooj li cov neeg uas tuag tes tuag taw cia li ua tsis tau zog li lawm. Nws los mus ua teb ib hnub los thiab txawm sab nws, nws txawm hais tias, ua cas kuv es yuav siab phem tag npaum li ntawd rau nws. Niaj hnub nyob niaj hnub pw li no xwb es ho yuav hais kom nws los zuaj kuv sab tes sab taw no. Tsis paub hais tias nruab hnub nws nim mus khwv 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 sab li sab, es tsaus ntuj li no es nws ntshaw ntshaw dab ntub tas zog no los cas. Kuv tus kheej no muab pw dhau lawm ces cia li hnov zoo li ntawd xwb, ces nws sab sab li nws yeej tsis kam los zuaj kuv li na. Nws txawm cem no rau yus ces yus txawm li xav hais tias kav liam. Tej hmo kuv tus ntxhais no mus ua ua laib nws los txog tsev nws, kuv thiaj li tau mus tsa nws hais tias, me ntxhais, ua cas kuv hnov zoo li kuv tej tes tej taw no cia li tsis yog kuv tej nqaij li lawm. Koj txiv mus ua teb ib hnub sab sab, koj cia li los zaws kuv tej tes tej taw no seb puas zoo li cas. Mas kuv tus ntxhais mas txawm tig sab tod, koj tsa nws ntau no mas nws txawm luj tshib tuaj rau koj, nws txawm tias, nkees nkees na, tsaug tsaug zog na, kuj hais kom txiv zuaj los pob. Tus twg los yeej tsis pom yus txoj kev mob li. Mob li mob xwb los yeej tsis muaj leej twg paub, yeej tsis muaj leej twg pab zuaj li thiab los yus txawm haj yam tu siab thiab haj yam xav ntau yam tsav ntau yam tshaj qub lawm thiab. Yog hais tias koj twb nyuaj siab li no lawm, es koj tseem nyuaj siab ntxiv thiab, ces yuav ua rau koj qhov mob ntawd haj yam huam loj tuaj xwb. Raws li nais mom hais mas lawv hais li ntawd na. Kuv txawm mloog kuv tus kheej ces ua cas cia li zoo kiag zoo ib yam li nais mom lawv hais ntawd lawm ntag lauj. Lub sij hawm dhau los rau tom qab no ces lawv cov kwv tij ces cem tas zog, tsis pub kuv tus ntxhais mus ua laib lawm. Lawv hais tias nyuj twm los coob coob thiab kuv los twb ua tsis tau lawm, teb los fab qas hnyo li ntawd thiab. Kom kuv tus ntxhais ntawd cia li los npam ntxas tej liaj tej teb ntawd xwb, kom tsis txhob mus ua laib li ub li no lawm. Lawv ces cem kawg nkaus, thib no ces nws tawv tsis dhau cov kwv cov tij na. Cov noj coj noj coj ua lawv hais ces nws txawm tawv tsis dhau ces nws thiaj li los mus nyob. Los mus nyob ces los mus ua liaj ua teb ces ua cas nim tsis muaj txoj hmoo, ua cas kuv tej tes tej taw yuav tsaug tuag tag li lawm. Kuv yeej tsis muaj zog kiag, yus mloog yus tej tes tej taw ces zoo li yeej tsis yog yus tej nqaij li lawm na zaum no na. Mus kev los yeej ib nyuag nyuaj kiag lawm thiab no. Koj nyob li no, koj pw li no, xav kiag hais tias tsa hlo koj sab tes no mas ntshe tej zaum yuav zoo qub tab sis mas tsa hlo sab tes no los ces yeej tsis muaj zog li lawm lauj. Cia li maj mam maj mam maj mam tsa lawm xwb. Ho koj sab ko taw los yeej ib yam nkaus, xav hais tias ab ntshe kuv sawv hlo yuav mus taus kev zoo ib yam li qub, tab sis tsis yog li xav na. Tiam sis zoo li koj sawv rhais ruam ces zoo li koj sab ko taw mas tshee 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 cuag li xwb. Rhais ib ruam tshee tshee, rhais ib ruam tshee tshee lawm xwb os lawm. Kuv tus kheej txawm ntshai tsam ntog thiab kuv tus kheej thiaj li tsis sawv mus ncig thiab ho tsis sawv mus ub mus no li yav tag los lawm. Kuv tus txiv thiab kuv tus ntxhais nkawd txawm cia li ua ib nqag ib nqag ces kuv hais tias, no ua cas thaum kuv muab ncauj plab los es cas kuv cia li xyaum tub nkeeg, kuv cia li xyaum tsis ua noj ua haus lawm thiab, xav kom ib tug pub mov rau ib tug noj lawm xwb. Ua cas kuv mas thiaj li nkees tshaj plaws, hauv lub ntiaj teb no tsuas pom kuv nkees li no lawm xwb. Yim nyob ces yim xav kom nyob, yim tau zoo ces yim xav kom tau zoo lawm xwb. Nkawd mas cem cem kuv tas zog tab sis lub kua muag nas mas nim poob twj ywm xwb. Yus nim xav hais tias ua cas sim neej no es tus mob no nim tsis yog nej es nim los yog rau kuv. Es nej nim xav hais tias kuv tub tub nkeeg es nyob nyob es kuv nim xav xav nyob tab sis nws tsis yog. Yus yeej xav kom yus muaj zog, kom yus tej tes tej taw no muaj zog zis mus ua tau noj ua haus, tab sis mas zoo li ntawd lawm kuj ua tsis tau li cas lawm thiab. Nkawd ob leeg ces txawm cem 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 kuv li ntawd na. Nyob nyob los tom qab no niag ntxhais thiab kuv niag txiv nkawd ces khwv khwv tas zog. Nkawd mas haj yam cem kuv heev los tej thaum nkawd los txog tsev, kuv tsis tau ua tej niag hauj lwm me me ntawd xwb los nkawd yeej los cem kuv cuag li me nyuam yaus, tseem tshaj me nyuam yaus lawm thiab. Mas tej thaum lawv ua tau mas lawv yeej tsis pub yus noj li lawm, lawv noj diav mov tag dij nij nrawj nrawj xwb, tej chim yus sawv los yus mam li los noj, mas yeej tsis muaj mov noj li lawm thiab. Lawv noj tas mas lawv tsau lawv cia li khiav lawm xwb. Lawv tes ces twb saib yus npaum nkaus li dev lawm xwb. Dev mas lawv tseem saib tsim txiaj, lawv tseem pub mov rau noj, tab sis yus ces lawv twb tsis nim pub mov rau yus noj li lawm thiab. Mas thiaj txawj tu siab tiag tiag li na. Thaum no kuv chim chim kuv thiaj li nkag nkag pem hlob lawv. Kuv thiaj tau mus hais rau hlob hais tias no kom hlob hais kuv tus txiv es kom muab ob tug twm ob tug nyuj coj mus muag, muab xav los lawm. Thaum ntawd nim khwv khwv cuag li, khwv khwv los laus li no, tsiaj txhu los yus yeej muaj coob, ntshai tsam muaj ib hnub es yus ho lam tsis zoo, es ho muaj lwm tus los khaws kiag yus lub neej lawm ces ho tub tub qaug yuav heev vim tias thaum ntawd yus khwv li khwv lawm xwb, thiaj li mam tau cov niag tsiaj cov niag txhu ntau tag npaum li no. Yus yuav ntshaw noj los yus twb tsis nim tau noj, yus yuav ntshaw hnav los yus twb tsis nim tau hnav es. Kom muab ob tug muag es coj mus kho kuv seb kuv ho puas zoo. Kwv tij los mus hais nws ces nws txawm tsis kam na. Nws txawm hais tias, no kuv yeej paub kawg, nws tus niag mob ces yog tus niag mob tub nkeeg xwb. Niag poj niam ntawd tus niag mob ces txawm cia li yog tus niag mob tub nkeeg xwb. Tsuas yog nws tsis xav ua liaj ua teb nws thiaj li tsab mob zoo li ntawd xwb. Luag tej zej zog thiaj li hais rau nws hais tias, ab, ntxim yuav tsis yog thiab os, ib tug neeg nquag tag npaum li no thiab es. Tam sim no es cia li rais los ua ib tug neeg uas pw li pw nyob li nyob li no lawm xwb es yuav ua cas yog neeg tub nkeeg na. Tsis tas li ntawd los ib niag tus niag yuag yuag cuag li no xwb, tshuav ib kuag txha lawm xwb ces kav tsij coj mus, mus kev tshee lub nas li no xwb es kav tsij coj mus los mas. Kuv niag txiv txawm hais tias, kuv tus poj niam no mas nej tsis paub li na, kuv yog nws tus txiv mas kuv thiaj li paub xwb os. Nws tus me nyuam thiab nws niam nws txiv na twb paub nws siab tsis zoo npaum li kuv. Mas kuv yeej paub lawm hais tias kuv niag poj niam no kuv muab hlub dhau lawm, muab cia nws nyob zoo li no, tam sim no ces nws cia li rais mus ua tus mob tub nkeeg lawm xwb. Ces nws txhob txwm los ua tus niag neeg uas daag puj pauv li no kom nws thiaj tau nyob es kom yus mus khwv kom tau los rau nws noj xwb na, kuv tus poj niam no na. Lim hiam tshaj plaws li hos. Ces nws cia li los cem yus zoo li no xwb. Yus cia li tsis paub hais li cas li lawm, kuv mus poob twj ywm lawm xwb. Neeg zej zog lawv hais tsis tau lawm ces lawv txawm hais rau kuv hais tias kom kuv tsis txhob tu siab. Lawv hais tsis tau lawm ces kuv lub neej, kuv cov tsiaj txhu los yog kuv lub xwb. Txawm kuv yuav muab ua li cas los tsis txhaum vim tias twb ob leeg khwv lawm. Es yog muag coj mus kho yus xwb es ho txhaum, ces txawm kwv tij mam li hais. Thib no kuv txawm hais tias kuv mob mob twb tsis txawj zoo es txawm tias nws tsis kam muag ob tug los, kom nws muag ib tug xwb los yeej tau lawm. Kuv tus txiv txawm tsis kam li na. Nws txawm tab hais tias tej tsiaj tej txhu no yog nws tus thiab yog nws cov uas yog nws saib xwb, ces nws tsis kam rau kuv muag li xwb ntag. Nws mas tab hais li no tas li xwb los ces txawm txiv chim kuv tas zog li. Txawm ua ua los tau rov qab no ces kuv tus kheej txawm cia li mus tsis tau deb li lawm na. Ntawm rooj tej kuv twb mus tsis txog ntawm ntug zos lawm os. Peb los kuj cog tau ob peb niag tsawb nyob ntawm qab tsib taug thiab. Kuv ces lam mus ib tej niag qab vaj tsib taug, tej niag tsawb ntawm qab vaj tsib taug tej ntawd lawm xwb, yeej mus tsis txog ntawm tej qab zej qab zog li lawm thiab. Vim yog hais tias kuv tej tes tej taw no tsis muaj zog tiag tiag lawm, tsuas tshee nuj nas mus tau ib qho me me ib ruam ib ruam lawm xwb. Zaum no ces kuv tus txiv txawm cia li tsis nrog kuv pw lawm nawb. Ib qho qhov uas nws tsis nrog kuv pw twb vim yog kuv tsw ntxhiab dhau lawm, kuv tub nkeeg dhau lawm, ua cas kuv nyob tsheej hnub tsheej hnub xwb kuv ho tsis da dej. Tsw ntxhiab npaum li kuv ces nws tsis kam nrog kuv pw li lawm ntag. Ua ua los tau tom qab no nws txawm cia li tsis kam nrog kuv pw lawm. Nws txawm li cia mus vov nws ib daim pam mus pw nws lawm xwb ntag. Ces kuv txawm tu tu siab tas zog. Txawm tias tu tu siab los tus mob no tsuas yog yus ib leeg paub, tus mob no tsuas yog yus ib leeg ris xwb. Txawm tu siab npaum li cas los ua tsis tau li cas lawm. Yus tus txiv thiab yus niag ntxhais no txawm li cia li tsis quav ntsej yus li lawm thiab ntag. Ua ua peb twb sib hais rau hauv kwv tij lawv ob peb zaug hais tias kom kuv tus txiv kav tsij muab ob peb tug nyuj coj mus muag es coj kuv mus kho, los kuv tus txiv yeej muaj peev xwm tsis kam li thiab ntag. Hais thaum twg los nws yeej hais tias yog kuv tus nkeeg, nws yeej tsis yeem kho li thiab ntag. Yog hais tias kuv hloov siab hloov ntsws los ua tus neeg nquag nquag zoo li thaum ntawd, es nws mam li kho. Yog tias kuv pheej tsis hloov siab hloov ntsws tseem tub nkeeg zoo li no ces nws yeej tsis kam kho kuv li thiab ntag. Txawm ciaj thiab tuag los yeej tsis kam kho, vim tias tej nyuj tej twm ntawd yeej yog nws tu thiab yeej yog nws saib tas li xwb. Ces txawm sib sib hais ntau ntau zaus txog thaum kawg kiag, kuv tus txiv no txawm cia li teg muab kiag peb daim teb uas xyoo no kuv tus txiv thiab kuv tus ntxhais nkawd ua daim teb ntawd na. Cov nplej twb txij li hauv caug lossis tej khaj teeb ntawd twb daus daus twb qaib zom zaws lawm thiab. Ces kuv tus txiv xam maj muab daim niag teb ntawd muag tag nrho, muab qhov niag pob kws uas pub pub qaib ntawd muag tag nrho kiag thiab ntag. Cov niag poj niam ib zaug uas lawv hlub yus, lawv mam li tuaj qhia rau yus hais tias, ua cas kuv niag txiv ntawd txawm muab peb tej teb ntawd muag tag nrho li ntawd, es yog peb yuav mus nyob qhov tshiab los ua cas ho muab muag tag li ntawd lawm thiab. Kuv los twb muaj muaj mob li no thiab es tsam txom nyem ho tsis muaj mov noj. Ces kuv mam li pauv kuv tus ntxhais los txog tsev, kuv mam li nug nws hais tias, me nkauj ntxawm, hnov neeg zej zog hais tias koj txiv neb muab teb muag tag lawm es yog vim li cas neb ho muab muag tag lawm na? Tsam peb ho tsis tau mov noj ho txom txom nyem lawm. Ces nws txawm xa tib lawg rau kuv hais tias, tej teb ntawd tsis tag koj lub dag lub zog na, txawm tias wb muag lawm los koj tsis txhob khuv xim na. Tej liaj tej teb ntawd na, yog kuv txiv wb lub dag lub zog ua xwb na. Nws txawm xa tib lawg no rau kuv xwb ces kuv tsis teb lawm ces kuv txawm ua twj ywm na. Muag tag cov teb ntawd ces kuv tus ntxhais cia li rov qab mus lawm. Kuv kuj tsis paub hais tias nws mus dab tsi. Tiam sis qhov tseeb tseeb tiag yog kuv tus txiv muab nyiaj rau nws coj mus kawm xaws tshuab thiab coj mus kawm ywj plaub hau tej ntawd. Nws txawm mus xauj tsev nyob rau hauv nroog. Nws nqa cov nyiaj ntawd coj mus kawm xaws tshuab tom qab no kuj tsis txaus thiab, thiab nws ho tsawm tias nws yuav yuav tshuab. Kuv tus txiv thiaj tau muab ib tug twm coj mus muag, muab qhov nyiaj ntawd rau nws mus yuav tshuab thiab ho muab rau nws mus xauj tsev nyob nram nroog tej nrad thiab. Kuv yeej tsis paub hlo hais tias ob txiv tub nkawd twb ua nkawd xwm tag lawm. Ces txawm muaj ib tug niam hlob nyob rau hauv zos nkawd ntawd txawm los qhia rau kuv hais tias, ua no es kuv tus txiv twb cab ib tug twm los muag lawm, es puas yog hais tias coj los muag kho kuv los cas, los yog muag coj mus ua dab tsi lawm xwb? Kuv mam paub kuv mam tias, es yog li ntawd nws cab los muag thaum twg? Niam hlob mam hais tias, ob, ntshe nws twb cab los muag tau ib as thiv no lawm os. Twb xav hais tias neb coj mus kho mob lawm no, es ua cas koj ho tseem nyob ib tug ntsooj ntsoos li ko thiab no? Thaum no ces kuv yeej tsis paub hais cas kiag no, kuv tu tu siab ces kuv niag txiv los txog kuv txawm hais rau nws hais tias, thaum es twb hnov hais tias niam hlob lawv hais tias koj twb cab ib tug twm mus muag lawm no es, yog koj twb cab tus twm mus muag lawm ces koj coj kuv mus kuaj seb kuv ho puas zoo li cas, es kuv thiaj li muaj zog los ua noj ua haus. Nws txawm hais rau kuv hais tias, kuv tsuas muag txij li kuv tu xwb os. Tsiaj txhu txoj coob li, kuv tu ib leeg xwb kuv yeej tsis lob li na, kuv thiaj li muab muag lawm xwb os. Kuv txawm tias yog li ntawd ces kom muab ib qho coj rau kuv mus kuaj seb lawv ho puas xav tshuaj li cas rau kuv. Nws ua ntsej muag dub txig rau kuv xwb, kuv nug nws ob peb laj ob peb lwm los yeej tsis teb li lawm ntag. Kuv thiaj li ua ib siab tsum tsis nug nws lawm thiab. Tau ob peb hnub tom qab kuv thiaj li mus hais rau hlob lawm hais tias, ua cas nws muab tus niag twm coj los muag li ntawd? Kuv hais kom muab nyiaj coj mus kho kuv ua cas nws tsis kam, es kom hlob lawm hais seb nws puas kam muab ib qho nyiaj coj mus kho kuv, seb kuv ho puas zoo li cas thiab. Hlob lawv hais mas nws txawm ua heev li heev na, nws txawm tuav nkaus hlob rab niag riam maum tws nyob rau ntawm plawv tag hauv tsuas tsuav zaub npua ntawd, coj los tsuav lub niag rooj pig pig phooj phooj, nws txawm hais tias leej twg txawm yuav los hais nws thiab, tawv ces txawm nkag los soj. Tej tsiaj tej txhu no mas yog nws li na, lub neej yog nws lub na. Thaum nws tseem txom txom nyem mas twb tsis nim muaj ib tug yuav cev ib phav ib puas los yog ib lub mov los twb tsis pub noj na. Tus ntxhiab tus pa los twb tsis nim pub hnia thiab. Tab sis zaum no nim los khwv khwv lub neej muaj nyuj muaj twm coob coob li no lawm ces nim los mus ntshaw ntshaw nws lub neej mas no nws muag nws tug xwb mas, yog li mas nim khib khib lawm tas zog. Es ua cas ho los hais nws tag npaum li no? Nws tsuas yog muag nws tug xwb, leej twg tawv ces kom nkag los ntag, thiab kom tsis txhob hais nws lawm. Txawm nws yuav ua li cas los kav xij nws, tsis yog lawv tej teeb meem. Ces cov kwv tij txawm hais tias, no yeej yog lawm, xij peem kav liam es lawv tsis hais lawm. Hais ntau los ib tsam nws ho yuav nyas kev muab lawv tua pov tseg thiab ces kav liam lauj. Nyias lub neej nyias khwv khwv nyias xwb ces xij peem lauj. Lawv txawm tsis li cia li tsis kam hais lauj. Lawv txawm hais rau kuv hais tias lawv hais tsis tau kuv tus txiv no li lawm. Yog kuv tus txiv xav kom neej tsa hais lossis tus kwv tus tij twg hais ces kom tsij mus hais. Lawv ces yeej hais tsis tau kuv niag txiv no li lawm lauj. Kuv los niag ntsuag tu qab tu twv thiab, cov kwv tij los ho tsis lam hais kuv niag txiv lawm thiab lauj. Cia li chim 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 kuv tas zog xwb, kuv cia li tsis pom qab uas muab kuv lub niag neej no tham qhia rau leej twg kiag li. Xav hais tias kav liam ib tug no xwb ces kav liam ho xij peem thiab. Txawm rov nyob nyob ua ntu zus los tau tom qab no lawm, kuv tus txiv txawm rov qab nyiag muag tus zos ob thiab ntag. Nws mas yeej tsis qhia kuv paub li, nws mus yuav tau ob lub nqaij los nws txawm tias, yog nyob dawb xwb ces kom koj tsij muab cov niag nqaij ntawd mus ntxuav las ntsev. Kuv txawm hais rau nws tias, o, kuv niag tshee nub nas li no xwb es kuv yuav ua cas mus ntxuav phais tau koj niag teb nqaij rau koj na? Nws txawm tias, teb nqaij no kuv yuav los rau koj noj xwb, yog hais tias koj tseem tsis xav noj thiab ces kav liam lauj, koj mas phim noj cov niag nqaij tsw lwj xwb, ces tsum lauj. Nws txawm hais no rau kuv xwb ces nws txawm cia li khiav lawm. Kuv xav xav ces kuv txawm cia li los zaum lub niag tog, lam los muab ntxuav ntxuav tshee nub nas tag, cia li muab las ntsev tso nyob rau hauv lub lauj kaub lawm. Tau ob hnub tom qab no ces mam li hnov me nyuam ib zaug hais rau kuv hais tias pom nws cab ob tug twm mus muag. Es no Nplog twb tuaj yuav, Nplog twb them nyiaj rau nws ntau ntau, mam hnov tej me nyuam ib zaug hais no rau kuv xwb na. Kuv chim chim siab ces kuv thiaj li txawm tig mus noog nws hais tias, koj txiv, ua li puas yog na? Li me nyuam ib zaug hais tias koj twb cab twm mus muag no es puas yog li me nyuam ib zaug hais na? Ces nws ua heev li heev, nws txawm muab kuv cab tes luag pov nram zoov. Kuv txawm tshee nub nas sab li sab rau ntawd xwb, nws txawm cia li muab kuv luag pov nram zoov cuag li tus niag dab tsi xwb. Es xam maj luag kuv los txog ntawm lub niag taw rooj siab li lub niag hauv caug ntawd ntag. Xam maj muab kuv luag dhau plaws niag taw rooj ntawd, kuv tej nqaij mas tsis pom qab hais, tsis mob mas no yeej to tag li lawm ntag. Tawm plaws tuaj txog nraum zoov no ces kuv yeej quaj laug laws na. Nws txawm hu nrov li nrov hais tias, ua no, tib neeg zej zog leej twg yog tus nkawg xaiv, hais tias nws mas nim nyiag nyuj nyiag twm muag, es saib yog leej twg es kom tuaj ntawm no, yuav sib tham rooj plaub no kom tag xwb ntag. Es tus hais rau kuv ntawd saib yog leej twg kom kuv coj mus qhia xwb xwb thiab ntag. Mas nws yeej tsis txaus siab, nws tsuas nqa nws tus mus muag xwb, nws tsis tau nyiag leej twg tus mus muag li. Kom cia li hais kiag xwb xwb thiab ntag. Txawm muab kuv coj luag luag los txog ntawm niag laj kab txij duav. Luag luag kuv mus ces txawm luag tsis dhau los. Tos nco xwb nws cia li tib ncaws teg kuv pob tsaig ntawm no. Kuv twb xav hais tias kuv lub pob tsaig ntawm no ces ntshe twb los tag li lawm, twb tsis zoo zoo yuav tag li lawm. Kuv txawm quaj luag laws pw kiag hauv av ntawd ces tib neeg zej zog tej me nyuam caus ces txawm tuaj coob coob tas zog tej ntawd. Cov niag poj niam zej zog mam li tuaj tsa kuv. Lawv mam li cem cem rau nws hais tias, ntuj, cas nej cov txiv neej es yuav siab phem tag npaum li no, yuav tsis txawj hlub nej tus poj niam kiag es. Twb muaj mob tag npaum li no es tshuav ib kuag txha xwb, twb tsis nim muaj zog mus khwv noj khwv haus li los. Tso quav twb tso tsis tau na, ua cas tseem muab nws ntaus sab tag npaum li no thiab. Siab mas lim hiam tshaj plaws li os yom. Nws txawm ua heev li heev tau tes ntshis rau cov poj niam Hmoob thiab cov me nyuam yaus ntawd ib leeg dhau ib leeg hais tias, leej twg nim hais tias nws nyiag nyuj nyiag twm mus muag, kom hais kiag tam sim no ntag seb yog leej twg. Ua nws nyiag leej twg nyuj leej twg twm mus muag ces kom hais kiag los. Ces nws txawm ua heev li heev li ntawd rau lawv sawv daws xwb ces tsuas muab lawv tua lawm xwb. Lawv sawv daws txawm cheem thiab hais nws, nws thiaj li ua ib siab nkag mus hauv tsev lawm. Lawv mam li muab kuv tus tuav los coj kuv los pw rau tom txaj. Kuv txawm ua quaj thiab ces kuv ib ce ces tseem tshee tshaj hauv qub thiab lauj. Lawv sawv daws hais hais tag lawv thiaj li khiav mus tsev tag lawm. Nyob li tus niam tais no nws lub neej kuj yog lub neej uas ntev ntev kawg nkaus li thiab. Ces kuv tsuas muab phaj ib coj los xaus li no xwb, cia peb mam li sib ntsib dua phaj ob. Kuv kuj ua tsaug rau nej txhua txhua leej txhua tus uas tau los koom kuv thaum pib txog thaum xaus no thiab. Cia peb mam li sib ntsib dua, ua tsaug ntau.